Oh. So,
Diyos marhay na hapon po sa indo mga tugang. Luod po ang gabos, asin ipamibi nga to ang orasyo emperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat tuli ka mga ngalasan kan sa imong linalang, uli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan, di kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang. Di minasabotan na sinautoban sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibotan nagsasakit tulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean minaan padusang balikan sa mong pagabuso asin kapabayaan. Padagos ang nabilabing pag-init kang kinaban. Uli kay ni naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol at sinagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad ding kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling parataman kan sa imong linalang, asin mga matinabag na parasorog kang kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamigbi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan, solemnidad kang kabanal-banaling hawak asing dugo ni Yeso Kristo. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito niya at ang awit sa pagpoon. Bago sa simbang tiripon, banal na banwaan Diyos, mag-awit asin magpasalamat,
Magsambasin magpumaw sa Diyos. Magawit asin magpasalamat. Magsambasin magumaw sa Diyos. Sa ngaran ka namasin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasido ka bos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa ka bos mga tugang. Akuntaan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka bos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa ribo, asin, sa kubayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pambibi sa kagurangan ng Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na bakakamhan, asin bakapatawadan sa tong mga kasaklan. Darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kamunawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamunawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga kakuninungan, sa mga taong Agulakan na Diyos sa dengalipon, Diyos na makakamhan. Agulakan na Diyos, Yesu Cristo. Agulakan na Diyos sa derakan Diyos, kakitaan na. Inanagpaparakan mga kasalanan, inapan, mahirapi kami. Inanagpaparakan mga kasalanan, inapan, ako as tamong pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa tukanama, mahirapi kami. Ikasanaan, banal, ikasanaan, kagurangan, ikasanaan mo kalangkang. Yesu Kristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamulawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na sa makangalas na sakramento, nagwalat ka sa monin pagrumdom kan sa imong pasyon, warasan na mimibi kami na sa siring na paggalang kan mga banal na misteryo, kan sa imong hawak kasindugo, padagos ming mamatayan sa mo, an bunga kan pagtubod sa imo. Ika na nabubuhay as sinagahade,
kay bakan Diyos Ama kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa pag-ataman kang Diyos sa satuya, sa paagi kang banal na misa, ipinapadagos man yato ang satuyang misyon, sa pagtalubo ang kalinigan asin karahayan kan satuyang mga buhay asin trabaho. Inaapod kita na pabanalon ang banal na aldaw, asin magpakusog nin pagtubod sa kabutan kang Diyos. Himateon yato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Nag-abot si Moises asin isinaysay sa banwaan ang gabos na tataramon kan kagurangnan sa kaan gabos na pagbuot. Nagsimbag ang bilog na banwaan, saro ang tingog asin nagsabi, ang gabos na bagay na tinaram kan kagurangnan, gigibuhon niya mo. Sinurat ni Moises ang gabos na tataramon kan kagurangnan, dangan amay na nagbangon pagkaaga, nagtugdok siya nin altar sa pamitisan kan bukid, asin 12 harigi para sa 12 tribo nin Israel. Dangan nagsugo siya nin mga barobatang Israelita na mag-atang nin tutong na atang, asin magdulot sa kagurangnan nin mga turilyo bilang sakripisyo nin paropakinabang. Kinua ni Moises ang kabanga kan dugo, asin ibinugtak sa palanggana. Ang sarong kabanga, iwinirik sa altar. Kinua ang libro kan tipan, asin binasa sa pandangog kan banwaan. Nagsabi ini, ang gabos na tinaram kan kagurangnan, gigibuhon niya mo, asin kukuyugon. Si Moises kinua ang dugo, nagwirik sa banwaan asin nagsabi, uya ang dugo kan tipan na tinugdas sa indo kan kagurangnan sa ibabaw kan gabos na tataramon na ini. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapodon ko ang ngaran kan kagurangnan. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaran kan kagurangnan. Ano ang ikakabalos ko sa kagurangnan, huli sa gabos niyang karahayan sa ko? Ang kopa nin kaligtasan, iitaas ko, asin ang ngaran kan kagurangnan, aapudan. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaran kan kagurangnan. Mahalaga sa mata kan kagurangnan, ang kagadanan kan mga dayupot sa iya. O kagurangnan, surugoon mo ako, aki kan lingkod mong babae, hinubadan mo ako kan mga bugkos. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaran kan kagurangnan. Sa imo idudulot ko ang sakrifisyo nin pasalamat, asin ang ngaran kan kagurangnan aapudan. Uutubon ko ang mga panuga ko sa kagurangnan, sa atubang kan bilog niyang banwaan. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaran kan kagurangnan. Sa pagpapahayag kan liwanag kang Diyos sa satong buhay, inaapod kita na magpakumbaba sa pagpatibay kan sa tuyang pagtubod. Minsan, nasa panahon kang kadipisilan, inaapod kita na magpadagos asin akoon ang pagkamuot kang Diyos sa satong mga buhay, na nagpapakusog sa to, nganing padagos magdarakan sa diri para sa lambang saro. Himateon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Ebreyo. Alagad, pagtunga ni Kristo, puon na padi kan mga karahayan na nagkatotoo, nag-agi sa orog karahay, asin orog kalubos na erokan, na bako gibo nin kamot, buot sabihon. Bako sa linalang na ini, bako huli kan dugo nin makanding sa kamaturilyo, kundi ihuli kan sa diring dugo. Luminaog siya makasaro para sagod lamang sa santuaryo. Kamit ang daing kasagkora na pagtubos. Takon ang dugo nin makanding asin mga toro, asin ang pagwirik kan mga abo kan mga baka, nakakapabanal kan mga naging basang-basang para sa kalinigan kan laman.
Gurano pa daw ang dugo ni Kristo, nahuli sa daing kasagkoran na Espiritu, nagdulot sa Diyos kan sa diri na mayong digda. Lalo nang lilinigan kaiyan ang satong konsensya, hali sa mga gadan, nagibo, tanganing masambata ang Diyos na buhay. Dahil kaini, taga-pagultanan siya kan bagong tipan, tanganing sa pagkagadan niya, para balukaton ang mga kalapasan sa irarom kan enot na tipan, makamtan kan mga inapod, an ipinanugang pamana, na daing katapusan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan banal na ebanghelyo susog kay San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Enot naldaw kan mayong levadura, kan isinasakripisyo an Pasko, an sabi sa iya kan siyang mga disipulos, sa inmo buot na magduman kami, asin magandam tanganing magkakanka kan Pasko. Nagsugo siya ninduwa sa iyang mga disipulos, asin an sabi sa inda, magduman kamo sa syudad, asin sabaton kamo nin sarong tawo na nagpapasanin dulay na may tubig. Sunod na siya, asin kung sain siya maglaog, sabihan mo an kagharong, an maestro nagsasabi, hain an sa kong dagusan nakakakanan, kukan Pasko, kay bakan sa kong mga disipulos. Sa iya kamong papahilingan nindakulang kwarto sa itaas, sangkap sa kaandam. Duman maghanda kamo para sa tuya. Nagluwas ang mga disipulos asin nagpasyudad, nakuha ang sinabi asin nagandam kan Pasko. Mantang sinda nagkakakan, nagkuha siya ng tinapay asin nagbendisyon, binaak asin itinao sa inda asin nagsabi, ako inian sa kong hawak. Dangan kinuan niya ang kalis asin nagpasalamat, tinao sa inda asin nag-irinumduman ang gabos. Nagsabi siya sa inda, inian sa kong dugo kantipan, na pinapabulos para sa dakol. Amen, nagsasabi ako sa indo, day na ako mainom sa bunga kan ubas sa kudsal daw na iyan, na iinumon kong bago sa kahadean kan Diyos. Pakatapos kan himno, nagruluwasinda, pabukid kan olivo. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos, mga tugang. Ngunya na Domingo, pinagseselebrar niya to ang solemnidad kan hawak kasin dugo ni Kristo. Mas bidbid niya to ini sa term na Corpus Christi Sunday. Ang kapistahan na ini, nagpapagirumdom sa satuya na ang satuyang pagtubod, ang Katolisismo, pati na ang mga sakramento, lalong-lalo na ang Eucharistia, bako sa na ini mga ideyang teolohikal. Bako sa na ini mga bagay na nadadangog niya to sa sermon o kaya sa mga seminar. Bako sa na ini mga bagay na nauuso o kaya mga simbolismo na warang mas hararom na kahulugan. Kundi sa tahaw kay ini na sa tuyang pinagsaselebrar, iyo an persona. An persona kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Kung mariparo nindo kan mga nakaaging Domingo, puro doktrina an sa tuyang pinagsaselebrar. Blessed Trinity, Corpus Christi. Mga doktrina, mga dogma kan sa tuyang pagtubod.
tunay ang mga selebrasyon na ini, mga hararom na teolohiya. Pero pinagsusugo man kita na ipahiling sa tuyang mga gawi an sa tuyang pinagtutubudan. Magayon so sinabi ni San Agustin, sabi ni San Agustin kay ito, let us try to become the one whom we receive. Na maging kitang siring duman sa persona na sa tuyang pinagre-receive sa komunyon. Kaya ano ang sa tuyang pinagtutubudan? Ano ang pinagseselebrar niya to sa selebrasyon niya to kay ning solemnidad mo niya na hapon? Well, pinag-iimbitaran kita na hilingon ang duwang pagpapahayag kan hawak ni Kristo. Ang Eucharistia, dangan ang simbahan. Kita na mga paratubod. Ang pinaka-focus kan solemnidad na ini, iyo ang Santa Misa, o mas sa partikular na pagtaram, an Ostia. Sa lambang misa na sa tuyang pinag-atindiran, an sa tuyang atensyon, dinadara sa Eucharistia, asinduman sa tunay na presensya ni Kristo na nasa sadit na Ostia na iyan. Ang pangaduang focus, nasabitan naman, iyo ang hawak ni Kristo na makukuha niya to sa simbahan. Ang simbahan baga, inaapod na body of Christ. Hawak ni Kristo. Ninhuli, sa hararom na pakikipag-komunyon ni Kristo sa satuya na sa iyang mga disipulos. Pinagtutukduan kita kan sa tuyang katekismo duman sa paragraph 1324 to 25 that the Eucharist is the source and summit of the Christian life. Ang Santa Misa iyo ang tuktok kan sa tuyang pagiging Kristiyano. Asin huli tayaon ang sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo na nagdudusay kan sa iyang hawak asin dugo, day nakita magngalas nan Ostia na sa tuyang naririsibi pagkomunyon, iyuman an kabilugan asin kapanoan kan sa tuyang pagtubod. Iyo tunay may mga pagkakataon na napapaisip kita, paano man ngaya, Father, na magkakaigwang araw kaiyan na nanamitan mi Ostia. Nahihiling mi kulay puti. Napaparong mi, alos wala man nganing parong. It is difficult to believe that the bread and wine change into the body and blood of Jesus. But we are being asked to be humble enough to add faith to our reason and intellect. To admit that the intellect by itself does not provide all the answers. And that God can perform miracles every day, making it possible for the bread and the wine to become the body and blood of Jesus. Igwang sarong modernong theologian na nagpaliwanag duman sa iyang libro na pwede daan niya to na mas masabutan ang tunay na presensya ni Kristo sa Eucharistia sa paagi nin simpleng distinction. Sabi kang autor na ini, igwada ang duwa na kahaputan na dapat niya tong ihapot kung muya niya to na makua ang kabilugan kan sarong realidad. So enot na hapot, iyo ang empirical question. Iyo iniso naghahapot na ano ngaya ang nangyari, kasunuarin ngaya nangyari. Ang pangaduang klaseng hapot is the human question. Na naghahapot, ano ang kahulugan kaini para sa tao. For example, igwang sarong sultero, nagatrabaho na, urual daw siyang nahihiling kan sa iyang neighbor na nagahali. Alas 3 mahali,
dangan maduman, mabalik na naman sa harong alas 6. Para duman sa nakakahiling, iyusa na ito, nahihiling niya sa rong tao na naghahali, dangan nagbabalik. That is the empirical question. Kung haputon itong tawong ito, ano nga yung ginigibok ang tao? Ang naghahali ngayang alas 3, dangan minabalik na alas 6. Pero papaano kung maaraman niya to na itong lalaki pala na ito, nagsisimba, dangan pakasimba niya, may dinudumanan siya na alabado, asin tinatabangan. That is the human question. And the human question is a question about significance. It is a question about meaning. Siring man kay ni ang lagay na pinagprepresentar sa tuyang unya na aldaw, bako na parahurunan niya to kung papaano nga Father nagiging presente si Jesucristo dyan sa ostya sin sa alak. Igwang simbag kita namang Katoliko sa pagikang term na transubstantiation. Pero what does it mean for us? Kaminsan nasasapawan niya to o nasasapawan inikan sa tuyang paghahanap kung paano niya to may papaliwanag ang mga agi-agi kan buhay, ang mga agi-agi kan bagay, imbes na sumasararom nakahulugan kaini. Kaya mas magayon na haputon niya to ang sa tuyang sa diri. Ano daw ang kahulugan kan katotohan na si Jesucristo presente nan osya asinan arak nagiging si Kristo sa laog kang Santa Misa. Ano ang kahulugan kan Santa Misa sa satuya? Siguro enot sa gabos ang Eucharistia, pinagtutukduan kita kan importansya kan komunidad. Ang pagkasararo, iyo ang bunga kan Santa Misa. Sarong Santo, si St. John Chrysostom nagsabi, ano talaga ang tinapay? Iyo ang hawak ni Kristo. Nagiging ano ang mga parakomunyon o nagkukumunyon, nagiging hawak ni Kristo. Siring na ang tinapay, nagiging tinapay hali sa kadakol na mga butil. Siring man kita, nagiging sararo kay Kristo. Siring man ang kadakol na ubas, kinakaipuhan tanganing makagibonin alak, kita man nagiging saro sa Santa Misa. Si Kristo ang pamayo, kita ang mga miyembro, kita sararo bilang hawak ni Kristo. Pangadua, ang Santa Misa, ginigibo kita ng mga tagapagdara ni Kristo. Christ bearers, mga ambasador kan sa tuyang kagurangnan. Sa paagi kan sa tuyang pagkomunyon, nagigitang tagapagdara ni Jesus. Araw kay Santa Maria, na dinara si Jesus sa iyang tulak. Asin dinadara niya to, warang iba, kundi ang pagkaherak, kapakumbabaan, asin pagkamuot, asin pagserbi, kan sa tuyang kagurangnan. Ang Santa Misa palan, iyo ang paagi kan mahal na Diyos, tanganing maging presente siya sa satuyang buhay. Tanganing an sa iyang aki asin kagurangnan ta, maging haranis sa tuya. Tangani nabako sa nang mabago kita, kundi mabaguman ang mga nakakasalamuha niya to. Na kita maging siring sa Diyos. Nagkakaburunyog, nagkakasararo. So agado niya to sa Santa Misang ini, nalugod, ining meaning kan sa tuyang pinagseselebrar na Eucharistia, an mas mangibabaw sa satuya. Tangani na ining kahulugan na ini, iyong madaran niya to sa satuyang pagkabuhay arwal daw. Amen. Matindog puan gabos. Sa tuyang ipahayag, an sa tuyang pagtubod, kita gabos, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangida muli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadaan asin ilinubong,
huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mga tugang itaas niya to an sa tuyang mga pamibion sa tuyang Diyos Ama, an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayok ang simbahan, magpadagos na magsaksi kay Kristo, ang tinapay nin buhay, sa kinaban na nagugutom sa makahulugan na buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang pagtiripon sa pagselebrar kang Eukaristiya, maging tunay na pagdolot kan satuyang sadiri, sa pagtubod asin kapakumbabaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing manghigos kita sa pagtrabaho, sa pagpagian kang pagtios din sa tuyang mga tugang na daing sukat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pag-ako kang banal na Eukaristiya, ang mga nagihelang mapakusog sa pagpaasan kan sa indang mga kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan magpahingalo sa good paman kay Jesus, ang tinapay nin buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan sa kabos, ididudulot mi sa imo, an sa mo yung mga pangaipo, asin namimibi kami nagsasarig sa imong tabang, asin pagkaherak, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kang Eukaristiya. Magpamibigaw mga tugang, tanganingan sako, asinan sa idungatang, makumalugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami kay raking warasan sa imong simbahan, ang mga dulot nin pagkasararo asin katurinongan, na makangalas na pinapahayag kan mga idinulot na atang, huli ki Kristo sa mong kagurangnan sa imong aki, kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na ding kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya ang totoo asin ding kasagkoran na padi, sa pagdugdas kan forma nindanay na sakripisyo, enot na nagdulot sa imo kan sadiri, viktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo na magdulot kay ni sa pagrumdom sa iya, pag kinakanmian sa iyang laman, sakripisyo ni dinulot para sa mo kami napapakusog, asin pag iniinom mi ang dugo na pinabulos para sa mo kami nahuhugasan. Kaya kaiba kan gabos na santos asin arkangeles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit do na ukbo, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
kagurangan, Diyos din mga hukbo. Ang langit at sinaga, panukan sa imong kaburayan. Sana sa kaitaasan, sana sa kaitaasan. Paladanan minaligdig, sa ngaran kan kagurangan. Usana sa kaitaasan, sana sa kaitaasan, usana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanangganan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagatan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagod na ikamagato. Kaya kami na nagdurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis tin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan samuyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan nakwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nagapagayagaya sa imo, magkanigo maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasarokan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ngahas kitang magsabi. Sa langit, kabanalunan ngaran mo, magdatugan kaharian mo, mangyari ang sa dagat pinsirin, sa langit, ang samong kaganong sao, aldaw itao sa muya-muya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami pagdara sa sunod, kundi nagawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Imuan kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan, sa mga kapanyahonan. Hesu Kristong kagurangnan, iga nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirato ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ikaya nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Please, Jesus. Bukan Diyos na nagpapara
Mga tugang uyaan, Kordero kan Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagay magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mo umay. Hawa kasi dugo ni Kristo sa buhay dahil sa koran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, pakabasugon mo, kanding sagkod na bunga kan sa imong pagka-Diyos, na pinapaaninong unyan sa pag-isumaro kan mahal mong hawa kasindugo, ika na nabubuhay ang sinagahade, kay bakan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa announcement. Magkakaigo po ning second collection para po ini sa tinagba asin pro seminaryo, ini po suporta sa mga seminarista kan sa tuyang diocese. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo,
nagabot po sa 33,385 pesos as in 50 centavos. Ang naambag nga to sa siring na oras kang misa, nagabot po sa 3,761 pesos as in 70 centavos. Ang second collection, nag-abot man po 7,633 pesos as in 95 centavos para po ini sa tada as in basic ecclesial communities. Sa Hunyo 3 sa Code 5, aldo ng Lunes sa Code Miyerkules, magkakaigo po ng Triduo Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong giromdomon. Siring man sa Hunyo 3, aldaw nin Lunes, mapuuna po ang misa novenaryo para kay San Antonio de Padua sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga, sagkod po ini sa Hunyo 12. Mauti man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana, mga anonymous 1,000 pesos, 800 pesos, 500 pesos. Rose and Shine Cups 1,000 pesos. Logroño and Batalier Family 500 pesos. As in Robilin, Madala 400 pesos. Diyos mabalus po. Mamibi kita. Ang gagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ipon kita kan sa tuyang Ama, tanganing magako kan biyaya niya, kakanunin buhayin nandang sa to, sa kamurawayan niya. Sarong simbahan, sarong pagtubod, kita magturughang sa kagurangan. Sarong simbahan, sarong pagtubod, kita mga aking Diyos. Kita mga aking Diyos. Good afternoon po.